Адӕм бирӕгӕйттӕй кӕм ӕмбырд кӕнынц, уыцы бынӕтты ӕдасдзинад сбӕрӕг кӕнын. Сергей Меняйло аппаратон ӕмбырды прокуратурӕмӕ ӕнӕнхъӕлӕджы цауты министрады управленийӕн бабар кодта иумӕйаг басгӕрстытӕ снысан кӕнын. Зынгсирвӕзты ныхмӕ домӕнтӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уый та сӕрмагондӕй сӕргълӕууӕгӕн йӕхицӕн фехъусын кӕнын. Сергей Меняйло куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй Дзӕуджыхъӕуы цыбыр рӕстӕгмӕ ӕхсӕнадон бынӕтты зынгсирвӕзт дыккаг хатт ӕрцыд. Кемеровойы базарадон центр «Зимняя вишня» цы цау ӕрцыд, уый руадзӕн нӕй, фӕнысан кодта Сергей Меняйло. Ӕмбырды рӕстӕг ӕрдзырдтой ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады фарстатыл дӕр. Республикон клиникон рынчындоны туаггуыры станцӕ къуырийы фӕстӕ скусдзӕн. Ӕртӕ къуырийы фӕстӕ та дзуапдӕттӕг министры ныхӕстӕм гӕсгӕ иннӕ ӕртӕ станцӕйы дӕр куыстытӕ фӕуыдзысты. Ныхас цыд Петербурджы ӕппӕтадӕмон экономикон форумы хатдзӕгтыл дӕр. Регионы разамонӕг экономикӕйы рӕзты министрадӕн бабар кодта, цӕмӕй цы бадзырдтӕ бафыстой, уыдонӕн дыууӕ къуыримӕ сӕ райрӕзты пълӕнттӕ бӕстонӕй бацӕттӕ кӕной. Аппаратон ӕмбырды ма куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй Дзӕуджыхъӕуы иувӕрсты фӕндаг аразгӕйӕ, Ногиры цур скӕндзысты хӕдтулгӕтӕн ӕрлӕууӕн. Объект эксплуатацийы ратдзысты 2024 азы. Уӕдмӕ Сергей Меняйло транспорты комитетмӕ таможнӕйӕн бабар кодта уӕзласӕн хӕдтулгӕтӕн уӕлӕмхасӕн ӕрлӕууӕнтыл бакусын. Ныртӕккӕ республикӕйы фӕндӕгтыл сты минӕй фылдӕр. Цӕмӕй ӕрлӕууӕны тыххӕй шофырты ӕхца фидын ма хъӕуа, уый тыххӕй хъуамӕ хицӕн амалхъомты проекттӕм ӕргом здӕхт ма цӕуа, фӕнысан кодта регионы разамонӕг. Уымӕй уӕлдай, Уӕллаг Ларсы сӕрты ахизынвӕнд чи кӕны, уыдонӕн сараздзысты электрон рад. Йӕ фӕрцы-иу шофырмӕ ӕрбацӕудзӕн бӕлвырд хъусынгӕнинаг уадзӕн пункты уылты ахизыны рӕстӕджы тыххӕй.